συνέχεια επεισόδιο 7 και μόλις παρατήρησα ότι η χαρακτήρας μας είναι σουρωμένη και δεν ξέρω γιατί. Δεν θυμάμαι κιόλας. Ζαμπτίν, καλό καφέ αγόρι. Αν είσαι ακόμα εδώ. Αν δεν είσαι, στο replay θα το δεις. Πιωμένος, ναι. Τι μου κάνετε, πώς είσαστε? Αυτή γιατί είναι σουρωμένη? Ναι, Παυλάρα, παίξε μπάλα. Έτσι. Καλά ρε Παύλο, καλά αγόρι. Προσπαθώ να καταλάβω γιατί είναι σουρωμένη η βασική παίκτρια, αλλά... Δεν θυμάμαι να ήπιε τίποτα. Anyway, anyhow. Λοιπόν, είχαμε καθαρίσει τον Baldur, το θυμάμαι αυτό. Και πηγαίναμε να συνεχίσουμε για να βρούμε το gauntlet της Shar και να το ολοκληρώσουμε. Όπα, σε ντούκι. Σως. Εδώ δεν βλέπω τίποτα. Δεν από εδώ. Αστάριον, έλα καλό μου παιδί. Έχει μια ωραία πορτούλα για σένα. Θα μπορέσεις? Έχουμε thieves tools να ξοδέψουμε. Παύλο, τώρα που κλείνει και το Xbox, θα έχεις και περισσότερη παρέα στο Diablo. Λοιπόν, Teachers of Loss, Endless Dark, οκ. Λοιπόν, τα scroll αυτά και τα δύο δώστα στη Σέριν, τα υπόλοιπα πάρτα. Πάρτα εσύ. Και εδώ τι έχει, ένα δαχτυλίδι. Οκ. Εσύ τι δαχτυλίδια φοράς, κορίτσι? Momentum. Δεν το θέλω αυτό. Βάλω αυτό. Ωραία. Άσε ντουκάκι εδώ. Δεν νομίζω. Εδώ πάνω μόνο κεριά. Ωραία, το ανακάλυψαμε αυτό. Για πάμε, τη Σάντουχα την έχουμε μαζί. Nothing of value comes easy. Overcome my trials and win my embrace. I shall prove myself worthy, Lady Shar. Okay. Οπότε θα το τερματίσω. Σήμερα τελειώνει το second act. Οπότε λογικά 2 με 3 stream ακόμα μετά το σημερινό. Can remain unseen and can still obtain what they want. Stealth is a virtue derived from her very essence. Άντε να τελειώνουμε.
Σκελετούλη, έχεις ένα τέτοιο. Θα έρθω εδώ. Άντε καλή μου σκιούλα. Γυδεύτηκε. Όχι. Looks like a trap there. Worth locking, worth opening. Ωραία. Αυτή ήταν η πρώτη δοκιμασία. Μπράβο σαν το χάρη. Τα πήγες καταπληκτικά. Let's have some fun. It hurts. Καταπληκτικ. Countless initiates walk these halls Έγινε ρε once, Τζο, καλά να seeking περάσετε. to become dark justiciars. I will follow in their path. I will succeed. Λοιπόν, σε αυτή τη δοκιμασία, εσείς γιατί είστε Quiet. ακόμα hide? Λοιπόν, μπορούμε να μπούμε με όλο το πάρτι, μπορούμε να μπούμε μόνο με έναν, με δύο ή και με τρεις. Με όσους μπούμε, τόσους θα αντιμετωπίσουμε. Για το χαβαλέ πάμε με όλους. Another bowl bearing the stains of an ancient blood offering. Άρεσα. Τι τη βάζεις την κοπέλα να κάνει? I need to do this same as before. Teaches us that we are our own worst enemy much of the time. Πάμε Our σνίκι, embrace σνίκι, will σνίκι. elude us until we shed that which holds us back. Πάμε από εδώ δεξιά. Smell a trap. Μπράβο ρε Αστάριον, τους είδες. Λοιπόν, για ελάτε. Έλα λόχος. Λόχος. Λοιπόν, αυτή είναι ο Will. Οπότε, Will, εσύ, έλα κάτσε εδώ. Does this count as adventuring? Παρακάτω. Εδώ για να πετύχει δοκιμασία πρέπει ο καθένας να χτυπήσει και να σκοτώσει τον δίδυμό του. Αυτός είναι ο Αστάριον. What is it? Οπότε Αστάριον, εσύ θα το ξεκινήσεις το πανηγύρι. Target is too close, Τώρα δεν είναι. Το έχεις, για να σε δω. Το έχεις ρε παιχτούρα μαυροτσούκα. Όπα, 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 όπα. Strict in silence. Λοιπόν. Συνεχίζουμε με τους άλλους δύο. Εδώ πάνω.
Τι είναι οι Shadow Hearts? I can't afford to fail. I have to survive this. Shadow Heart δεν είναι? Ναι. Spirit Guardians. Πολύ ωραίο. Και η Σέριν. Να δω. Blast. Target is too close. Δεν έχεις άλλο rage εσύ, ενδιαφέρον. Σε ψιλοπετσόκοψε. Λοιπόν, και... Αστάριον, εσύ δεν μας ενδιαφέρεις, τελείωσες. Ωραία, πας και εσύ. Nice. Ναι, μην αστοχείς όμως. Εδώ κάπου έχει ένα δαχτυλίδι που το θέλω. Ωραία. Τίποτα. Να μην κάνεις τίποτα σαν το χάρι. Πετράτσα κυρίδη, καλημέρα. Καλημέρα. Τίποτα. Κοπάνα, smash, will. Είσαι και ένα ποσιονάκι. Τίποτα, τίποτα. Ωραία. Ωραία. Ρε καλώς το να. Δεν τρέπεστε ρε να τρολάρετε. Τροπή σου, τίποτα άλλο δεν έχω να πω. Καλώς το να, καλώς το να. Ναι. Will, δεν σε βλέπω καθόλου καλά, παιδί. Έχουμε μεγάλο πόσιον, έχουμε. Έχουμε και live καιρό, παιδιά. Θεσσαλία έχει λιακάδα, εδώ Καβάλα έχει λιακάδα. Ηράκλειο έχουμε βροχές. Another bowl bearing the stains of an ancient blood offering. Άρα τις επόμενες δύο εβδομάδες θα μας λες τον καιρό από Ρώμης.
Δεν είναι τίποτα. Said to be sure of foot in even the Λοιπόν. darkest recesses of Lady Shar's embrace. Remember where to step Shadow Heart. and have faith that she will guide me. Φαίνεται όχι ιδιαίτερα. And have faith that she will guide me. Πολύ νωρίς. Άλλες φορές φαίνεται η διαδρομή. Πέθανε σαν το χάρτη. Ούψ. Have a lot on my mind. And, well, in it. Ούψ. Εδώ. Έλα. Moving fast. I need Δεν πήγε καλά αυτό. Έλα εσύ ρε Αστάριο. Α, με τη μία εσύ. Where am I needed? Δεν πάει καθόλου καλά αυτό. Κάτσε να τραβήξω τη σέρι πιο Defender of the πίσω. people. I'm ready. Δεν μπορώ να καταλάβω. Was someone there? Και αχνοφαίνεται. Από εδώ γιατί δεν φαίνεται. Να δοκιμάσουμε. Μέχρι τέρμα πάει? Όχι. Blade at the ready. Δεν πάει καθόλου καλά αυτό. Λοιπόν. Και δεν έχουμε άλλα. Α, έχει 11 η Shadow Heart. Λοιπόν. Θα στη σέρι. No time to rest. Στεπτώματα. Ωραία. Λοιπόν. Βάλε το ranged weapon για να κρύψουμε το φως. Σήκωσε και την άλλη, την ανέστητη. Δεν μου το εμφανίζει από εδώ. Δεν πειράζει, το κάνουμε από εδώ. Ωραία. Won't last much longer. Reduce flight. Άμα θα έρθεις εδώ. Α, έτσι απλά. Too much to bear.
Shouldn't have wished to live in more interesting times. Λοιπόν, βγάλτε αυτό. Enough movement λέει. Υπάρχει και καλύτερος τρόπος. Και τώρα που μαζέψαμε τα κομμάτια μας, νομίζω ήρθε η ώρα να πάμε να κοιμηθούμε στο κάμπ. Και έξω. Και δεν μας βλέπω καθόλου καλά. Πού σε ρε η Φέιν, καλημέρα, καλημέρα αγόρι. Θέλει κανείς να μας μιλήσει, δεν νομίζω. Δεν βλέπω κάποιον. Γιατί είμαστε και πολλοί. Τώρα θέλει να μας μιλήσει. Okay. Good evening. I'm here on behalf of Gale of Waterdeep. He wishes to extend you an invitation for a private conversation in a more suitable locale. You are speaking to a mere projection of Gale. His appearance, his voice, and a certain measure of his personality reconstituted in this case to play as emissary and usher. Would you care to join him? What little I could glean from the portion of his mind that is open to me, it is a matter most urgent. Gladly. Simply follow yonder path and soon you will find him. Για να δούμε. Finals και Unbound. Βρήκες παρέα για Finals? Ναι, γιατί ο Τζο το έπαιξε και έλεγε ότι χωρίς παρέα είναι δύσκολο. I love this time of night. Γιατί χρειάζεται communication. There's an almost reverent silence that accompanies the peak of darkness, when you'd almost believe the dawn will never break. The cradle of eternity. Δεν τον είχα για τόσο ρομαντικό τον γκέι. The timelessness. Δεν τον είχα. That most beautiful of fantasies. I will be. Soon. I am perhaps just one hard day away from being without any troubles at all. This may be my last night alive. I wanted it to be under a canopy of beauty. Σε κανένα δεν έχω παρέα, λέει πέσω και έτσι. I thought this place might bring me peace. I thought it might make the weight of what I must do feel a little lighter. Είναι καλύτερα ρε παρέα, είναι καλύτερα. Fewer than if the absolute goes unchecked. I don't want to kill, and I don't want to die. But inaction will lead to bloodshed all the same. I am terrified. I will not claim otherwise. My face could scarcely conceal it, even if my words sought to deny it. There is no point in running from the inevitable.
better to meet it. On my own terms. I can feel it. Ever since we set foot in this strange, corrupted land. The closer we get, the heavier my own heart becomes. Έλα ρε Γκέιλ. Έλα ρε Γκέιλ. Stay with me a Να το while, να. will you? Day Εμφανίστηκε will και στο come chat. all too soon, even in this place. Yes, but there is so much to live for and so few. Damn you. Όπα. Damn you for giving me so much to care about. Our friends, our adventures. This would have been so much easier if it was just me. But it isn't. If there is a way, any way, to save all that's grown dear to me, I want to seize it. I just cannot fathom what that might be, other than to fail this try and condemn the world. Έλα ρε στα και έλα. Καλημέρα πάνω. I don't want to think of it anymore, but I don't want to be alone either. Η κάμερα θα με εμποδίζει από το να καπνίζω ρε. Σκράτς. Κάτι έχει. Έλα ρε Σκράτς. Είσαι. Έλα εδώ. The dog is unable to speak through the small bag he holds in his mouth. I don't know. Maybe you can tell me. Σανδάλια All μας I know βρήκε. is I thought of you when I saw it. Εσύ αν κοιμάσαι ακούγοντας τη γαϊντουροφωνάρα μου έχεις πρόβλημα, Τζο. Χριστίν κιόλας. Ωραία. Λοιπόν, και τώρα που κοιμηθήκαμε πάμε πίσω. Λοιπόν, απαραίτητες προετοιμασίες. Ωραία. No time to dally. Και εσύ, κορίτσι, δώσε ένα τρίτο. Ωραία. At least things have stayed Μια interesting. χαρούλα. Λοιπόν, range attacker. Έλα εδώ. They won't see me come. Λοιπόν. Έξι μόνο έκανες. Χιούστον έχουμε πρόβλημα. Αν έκανες μόνο 6. Λοιπόν, κάτσε να τους κάνουμε split. Strength in silence. Ωραία. Τέλειωσε αυτόν. Ωραία. Πάνε σε αυτόν.
Τα κορίτσια μας τώρα. I'm ready. Best avoid that trap. Λοιπόν. War Cleric είσαι. Κοπάνα. Παίζεις πιο μετά. Η Σέριν. Σε βοηθήσει λίγο. Ωραιότατα. Και έλα εδώ. Λοιπόν, Αστάριον. Εσύ μπορείς να κινηθείς, μπορείς να κινηθείς. Έλα εδώ. Να νούρισμα στα αυτιά σας. Ρε, δεν πάτε καλά ρε. Έτσι. Για αεροδρόμια κατευθείαν. Surprise. Λοιπόν, έλα μέχρι εδώ. Και rush attack. Ωραία. Ωραία. Καλά πήγαμε. Καλά πήγαμε. Still breathing, despite everything. At the ready. Ωραία, πάει κι αυτός. Οκ. Πας ρε καραμίτρο, που πας να σμπρώξεις. Όχι μωρέ. Εσύ πήγες να καστάρεις, ποιος σε φταίει. Εδώ είσαι καλά. Ρε Αστάριον ντροπή ρε. Still on my feet. Another step forward. Αυτός έχει πεθάνει, άρα έχει μείνει μόνο αυτός. Ωραία. Πάλι τους πάλι στη σειρά. Still breathing, despite everything. Λοιπόν, θέλουμε το βιβλίο. Εδώ γενικότερα θέλει λίγο να προσέξετε τις παγίδες. Το βιβλίο μας ενδιαφέρει για το γρίφο που έχει παρακάτω. Σε εισαγωγικά γρίφο. Αν θυμάμαι καλά είναι εδώ. Καλό ξεκίνημα. Ναι, The Night Singer. Αυτό το βιβλιαράκι θέλουμε. One sword. Ευχαριστούμε που πέρασες, Σαλεμάρ. Ακόμα χειρότερα. Μ' αρέσει που το μάτιαξα. Για το 20, καλό ξεκίνημα, πάρε 6, 4 και άσο. Άντε, επιτέλους. Λοιπόν, εδώ έχεις παγίδες γύρω-γύρω.
Μην τις πατήσετε, παιδιά, να What can χαρείτε. silence the night song? Όχι, δεν ήταν αυτό. Είναι το Night Singer. Μπορεί να κάνει silence στο Night Song. Ωραία. Never a dull moment. Άνοιξε η πόρτα. I spy a trap. Έλα σαν το χαρτικά σου. Next. Πάρε αυτό. Πάρε και αυτό. No ordinary spear. Maybe important. Best keep it. Πάρε και αυτό. Λοιπόν, τι φοράς? Το Grimskull Helm. Είναι Constitution Saving Throws αυτό όμως. Λοιπόν. Αυτό. Είναι medium πάνω που για dexterity δεν έχεις. Άρα δεν σε ενδιαφέρει εσένα. Και το spear. Είναι ένα. Άντε, για το θέμα και μόνο. Ας το κάνω Still equip. alive, so that's progress. Someone's left a trap out Ωραία. there. Άρα έχουμε τελειώσει με τις δοκιμασίες. Τα έχουμε όλα. Σαν το χαρτί έχει τα δύο και ένα πρέπει να έχω... Όχι. Και τα τρία τα έχω εγώ τώρα. Ωραία. Και μας λείπει το τέταρτο. Το οποίο τέταρτο είναι το fast travel point. Είναι εδώ. Πάμε πάνω. It's expected. Σαν το χάρτη αυτό. Wits and blades, always sharp. Θα πάρ' το πίσω. Κάνε το equip. Το έχεις. Can't give up now. Λοιπόν, αν θυμάστε είχαμε συναντήσει το Ραφάελ που μας έλεγε για ένα δαίμονα εδώ μέσα. Γεια σου ρε Displacer Beast. Έκανε save μόνο του. Κάνουμε. Σιγά μη φτάναμε. Σιγά μην έφτανες. Για να δω, οι υπόλοιποι έρχεστε. Out of sight, out of mind. Keeping quiet. Νοείς, βρε, δεν μπορείς να φτάσεις. Αν δεν μπορείς να φτάσεις εσύ έχουμε πρόβλημα. Ωραία, φτάσατε όλοι. What now? There's something else. Βρε καλώς τα παιδιά. I can feel Λοιπόν, it. κάτσε να κάνουμε ένα save εδώ τώρα. Αν και έκανε. Το πιο παλιό. Ναι. Όλα καμπρόν. Πουλιφάρα. Και εδώ σας θέλω απλωμένους. Άρα Watching and waiting. εσύ θα έρθεις εδώ. I'm ready. Θα το χάρτη, εσύ θα πας από την άλλη. Ωραία.
Αστάριον. Σε θέλω σε απόσταση βολής, αλλά... Best think ahead, or I'm lost. Λοιπόν, Time for a little death. θα παίξει πρώτος εντωμεταξύ. Όχι, ο Αστάριον παίζει πρώτος. Okay. Βλακεία έκανα. Μπήκε τελευταία στο παιχνίδι Shadowheart. Πολύ βλακεία. Ωραία. Και έλα εδώ πίσω. Ωραία. Will. Ψέματα, do not react. Και αστόχησες, άχρηστε. SRH. Ωραίο, πολύ ωραίο. Εμένη η Σέρι. Ωραία. Ο μεγάλος έφυγε και δεν πρόλαβε και να παίξει. Τον αγκαλιά αυτό. Τουλάχιστον είναι όλοι surprised μέχρι να παίξει Shadowheart. Κορίτσι. Scroll τι έχουμε. Αδούρες. Οκ. Πάμε παραδοσιακά πράγματα. Spirit Guardians. Τρίτου. Και concentration. Δεν το θέλουμε το concentration. Κάνει ένα δευτέρο εδώ. Ποιο παίζει κιόλας. 38, 39, 35. Βάρα αυτό. Ωραία. Άμα βοηθήσουμε λίγο τη Shadowheart τώρα. Πάει ο ένας. Να μπες σε stick. Έλα εδώ. Έζε ρε τον αλήτη ρε. Χωρίς ίχνος ντροπής. Δεν πειράζει, έχουμε και weekend. Χαχα. Μία σε σένα και μία σε σένα. Ωραία, πάει και αυτός. Will. Μην ξεκινάς με άσο ρε αγόρι μου. Ωραία. Και έλα εδώ. Bonus attack από το Great Weapon Master. Μπράβο τα αγόρι μου. Κάνεις και τέτοια.
ναι, είναι immune σε fire damage. Βλακία έκανε Sam. Βλακία έκανε Sam. Βλακία έκανε και αυτός. Τώρα θα σου πω ευχαριστώ εγώ. Έλα, κάνε resolve. Ωραία, πέρασε με το concentration. Λοιπόν. Θα σε κοπανίσω μία. Ωραία. Θα κοπανίσω κι εγώ μία. Θα αστοχίσω, δεν πειράζει, μικρό το κακό. Ωραία. Έχει πιο πολλά. Miss και critical miss. Ωραίος Αστάριον. Ωραίος. Πάνε δάγκος τουλάχιστον άφθονα. Λοιπόν. Εσύ και μία εσύ. Άλλη μίσα. Μάλιστα. Έλα εδώ. Μπόνους επίθεση επειδή σκότωσες. Ωραίος. Κάτι έκανες, Will, κάτι έκανες. Ναι. Ας το έχεις. Εσύ ας το έχεις. Σαν το χαρτέλα εδώ. Ξαναβάρα το. Ωραία. Και όλο από εδώ. This is my time. Here goes nothing. Ναι. Μπράβο, Will. Το spiritual weapon δεν φτάνει να χτυπήσει εδώ, οπότε πάνε βάρα εδώ. Δεν έχει πετύχει ούτε μία φορά η Shadowheart, έτσι. Μπράβο ρε παιδιά. Λοιπόν, Will, έλα γιατί εδώ έχεις ψώνια. Ωραία. Δεν έχει τίποτα. Δεν έχεις τίποτα. Πριν κάνουμε rest, κάνε ένα armor of Agathis δευτέρου level.
Κάνει ένα short rest. Ωραία. Λοιπόν, γι' αυτός έχει αυτό για την Garlic που δεν την έχουμε και αυτό για τον Astarion. Astarion. Firestalker και Hand Crossbows είναι ένα. Βάλω στο βασικό χέρι εκείνο και αυτό στο secondary. Ωραία. Τώρα μου πήρες και κάτι scroll εσύ. Αυτό στον Astarion. Καλά ξεκίνησα να το κάνω αυτό και αυτό στη Shadowheart. Και να μην ξεχαστούμε, εδώ ήρθαμε για να πάρουμε την 4η σφαίρα. Έλα, κατέβα, μάτι. Yeah. Αλλά πρώτα, κάτι γάντια που έχει εδώ τα θέλω. Έχει εδώ τα σε αυτά. Σάπια φαγητά. Τίποτα. Ακόμα περισσότερα σάπια πράγματα. Τίποτα. Λοιπόν, και αυτά τα γάντια τώρα. Πούντα. Να τα. Ένα D4 necrotic. Για δώστε στο Will. Will τι φοράει. Will φοράει. Είναι ένα armor class. Και έχει πάει στο 19. Θα βάλει αυτά. Μπορεί να μην ταιριάζουν χρωματικά. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα αυτό. Πάμε fast travel. Δεν έχει νόημα. Είμαστε από εδώ. Και από εδώ. Και από εδώ. Τώρα πάμε από εδώ. Lady Shar. On the altar is an inscription. Brave the gauntlet of your Lady Shar, surmount her trials, and rise a dark justiciar. The gauntlet of Shar. Καλημέρα, Αποστόλη, καλημέρα. This place is legendary. Even with half my memories locked away, I still remember the stories. The Dark Lady's finest warriors arose from this place. Now I'm here. Αν δεν μπορούσαν και εκείνοι να πετύχουν όπως δεν μπορείς και εσύ, Shadowheart. There are recesses on the altar that look intended to house something. Another such receptacle already contains a gemstone. Ωραία. Leave. Άρα θέλουμε τώρα εδώ insert item. Να βάλουμε το πρώτο εδώ. Ωραία, για να ενεργοποιηθεί ο αεροδιάδρομος. Αποστόλη, ναι, έχω κάνει... Τώρα είμαι στο έκτο playthrough. Αυτό κι άλλα 5. Και συνεχώς ανακαλύπτω είτε καινούργια πράγματα, είτε καινούργια quest. Μικρά quest, έτσι, όχι main quest. Διαφοροποιούνται τα ίδια τα quest αναλόγως με το τι έχεις κάνει, τι συζητήσεις έχεις κάνει, ποιους έχεις αφήσει ζωντανούς και ποιους όχι. Και συνεχώς με εκπλήσει το παιχνίδι, δηλαδή ακόμα και μία απάντηση αν δώσεις στο Act 1 διαφορετική από ό,τι δίνει συνήθως, μπορεί να σου εμφανίσει μετά κάτι παρακάτω που δεν το έχεις ξαναδεί. Λοιπόν, κάτσε να κάνω ένα save, γιατί εδώ την έχω πατήσει 2 φορές. Και ενώ ανέβηκα στην πλατφόρμα και πάτησα να ξεκινήσει
ο χαρακτήρας μου έπεσε μέσα από την πλατφόρμα ευθεία κάτω και πέθανε. Λοιπόν... Ωραία, δεν είχαμε πρόβλημα. Φτάσαμε. Και εδώ θα βάλουμε τις άλλες 3 σφαίρες που μαζέψαμε. Ωραίο. Πολύ ωραίο αυτό. Αυτό το κάναν μετά το χθεσινό update, παιδιά, γιατί τις έβαζες μία-μία. Και έπρεπε να βάλεις τη μία, να βγεις από το μενού, να ξανακάνεις interact με το item και ήταν λίγο χαζό. Τώρα τις βάζεις και τις 3 ταυτόχρονα. Πάρα πολύ ωραίο. This must be where initiates undertook their final preparations. You show The end great is near. potential. Do not falter now. One more test awaits. Descend to the night zone. Make a sacrifice. Rise again. A dark justician. Almost there. I will not fail you, my lady. Ωραία. This must be the last step. I need to pray. Only by Lady Shar's grace did we even make it this far. Nothing. Shadowheart continues her prayer in silence. All right. No need to dash in ahead of me. I'm ready. So you think? Some prayers are answered more quickly than others. Let's continue. The chosen of Shar. Μάλιστα. Your party is gathered. You are ready. Or so you hope. Ναι, I'm sure. As you step into the silent water, a foreign dread travels through you. It curls its way up your leg, squeezing tight. Όχι, δεν ήρθε. Δεν ήρθε, Αποστόλη, και γελάμε όλοι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το σημείο καταλήγει σε μια επιλογή. Η μία οδηγεί κατ' εμέ, για εμένα προσωπικά, στο καλύτερο cutscene του παιχνιδιού. Lady Shar. I can feel Το θέμα είναι ότι her εξαρτάται από τη Shadowheart, όχι από εμάς. This is her domain. This is the Shadowfell. Είμαστε στο Shadowfell, το realm της Shar. Έλα, πήρα. Nice. Γιουπί! Just a little bit further. See my actions, Lady Shar. Hear my words of faith. Και εδώ. Blessed Knights Lair. Incense. My adoration. Όχι, δεν μας ενδιαφέρει το Incense. Εκεί κάτω πρέπει να πάμε. Σε όλο το παιχνίδι ψάχναμε το Night Song, έτσι. Σε όλο το παιχνίδι. Από τη στιγμή που πήγαμε στο Druid's Grove και μάθαμε γι' αυτό, ψάχναμε γι' αυτό το artifact που ψάχνει ένας μάγος στο Baldur's Gate. Κανείς
Φτάνεις ρε κορίτσι, φτάνεις. Έρχεστε. Έλα και τελευταίος. Ωραία, μπράβο παιδιά μου. Ελάτε. Μπράβο. I have felt you coming. The first in a century. You, who have come to seek the praise of your wicked goddess. You, who have come to drive a dagger through my heart. Not a dagger, a spear. My Lady Shar's spear. Her fate is mine to seal. Let me handle this. The fate you seal is your own. To be a Dark Justicia is to turn your heart from everything but loss. You will know no love, no joy, only servitude, until of course your mistress inevitably discards you. And there is much... a terrible blood price that may extend beyond my own death. You feel Shadowheart bristling. This is important to her. But your bond is strong. You may yet be able to sway her from the path of duty to the path of light. And Nightsong is not blind to your conflict. Behind that raging heart is the restless beat of one who knows too well that her fate hangs in the balance. Yes, I think so. My whole life's been leading to this. No turning back now. Cannot allow! This is my mistress's will, my life's purpose! «30». Ούτε καν. Εκτός αν φέρεις 19. Έλα ρε φίλε, το φέρε το θήριο. Το φέρε. I can't believe I did that. Shar will disown me. Now I'm truly lost. You were already lost, little warrior. A lost child, frightened by wolves. What did you say? Much has been promised to you, hasn't it? But what has been taken from you? What do you know of your own heart? Your own life? Lay a hand on me in friendship, not quite Sharon. And I will fight the battle that has been waiting for me this last century. Καταφέραμε, παιδιά. Θα πάρουμε την καλή εκδοχή. We will have much to discuss. Κάθε φορά να τριχιάζω σε αυτό τη στιγμή. Κάθε φορά. Silver, hear me. She who guides the Moon Maiden Selena, mother of the so-called Night Song. The Night Song is no more. Γιατί όχι μόνο δεν ήταν artifact η Night Song, παιδιά, αλλά είναι πολύ γαμάτο πλάσμα.
have given me a great gift, little warrior. Don't you find it oh so curious that you would spurn your Dark Lady? Perhaps you feel a stirring of the truth already. But that will come later. There is a battle yet to be fought. You have done what we feared was impossible. You have released me from a century of sorrow. Your power is great. So too must be your weapon. You must choose what you will wield. And the Moon Maiden will provide. Thus I have said. Thus will it be so. Are you ready? To kill Ketheric Thorm. We need to leave. Lady Shar won't stand for us to be here, not after what we did. That's what frightens me. She must be angry. Yet, I don't feel it. Or hear it. There's only silence. Let's get out of here, please. Whatever's coming, I don't want to be in the heart of the Shadowfell when it finds me. The Night Song will be headed for Moonrise Towers. We'd better get there and see what she's unleashed against Ketheric Thorm. Ally. Well chosen, Shadowheart. The Night Song will Moonlight Glaive. I wouldn't miss it for the world. Το Moonlight Glaive όμως εγώ δεν μπορώ να το κρατήσω. Σωστά, σωστά. Οπότε δώσ' το στη Shadowheart. Είναι two-handed. Όχι, δεν θέλουμε two-handed. Δεν θέλουμε, θέλουμε το shield να κρατάει. Will, είναι καλύτερο από αυτό που έχεις. 10-25, 10-25 και κάνει Radiant αντί για Force. Permanent Light. Άρα αυτό το δαχτυλίδι δώσ' το Stone Will. Ωραία. Και εσύ θα... το Stone Will. Ξέχασα αυτό. Μπορεί να δεις το σκοτάδι στα 12 μέτρα, αυτό δεν το χρειάζεσαι τώρα. Τελειώσαμε νομίζω με το σκοτάδι. Οπότε έχουμε άλλο δαχτυλίδι εδώ, έχουμε. Κάνει αυτό. Το είχες ούτως ή άλλως. Ωραία. Forgive me. Shadowheart, what happened? You were missing for a moment. I thought I was done for.
Perhaps I might have been dead. Όλο αυτό δεν θα συνέβαινε αν η Σάντοχαρτ αποφάσιζε να τη σκοτώσει αν δεν την πείθαμε. I stood before the night song. I heard Lady Shar's words. And I failed her. Worse than failed her, I defied her. Just because of what that Aasimar said. I tried to leave, but Shar blocked me. Punished me for failing her. I thought I knew the limit of pain that the incurable wound could inflict, but I had no idea. It felt like I was suffering the agony of 1,000 people all at once. Καλή συνέχεια, Αποστόλη. My blood was boiling, my hair was on fire. Να σε καλά που πέρασες, ρε φίλε. I thought I'd claw my own face off with the pain. But then she released me. Banished me, more like. She said I was an outcast. That all of her children would know me and revile me. Shadowheart looks distraught, abandoned by her goddess and all former allies. And as for her divine magic, admitting who empowers her now may break her spirit for good. You're lucky to have such confidence. Me. I think the full price of what I've done has yet to reveal itself. I'm a target to Lady Shar's followers now. Let them come, Night κορίτσι. Song promised she'd tell me something about myself. I need to speak with her as soon as I can. What she said to me back in the Shadowfell about the wolves, that's no coincidence. She took flight to hunt down Ketheric Thorm. All I can do is help hasten his demise, and hope that answers soon follow. When the chance arises, I must speak to Night Song again. Whatever she claims to know, it may just help me make sense of everything. Μην αγχώνεστε, το έχουμε. Λοιπόν, καταρχήν fast travel εδώ. There you are. What's happening out there? Who was that streaking across the sky? An immortal. But it couldn't possibly be. Never mind. It doesn't matter. What matters is you have him in a corner. Jaheira and every fighting body in this place have gone to Moonrise Towers to face Ketheric down. She's waiting for you there. End this. Now. We're all counting on you. No pressure. Ωραία. Έλα, εδώ. Λοιπόν. Έλα αυτό από σένα. Τίποτα από σένα. Κοτόπουλο από σένα. Τίποτα. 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 Το γκουλ δεν έχει τίποτα ούτως ή άλλως. Βασικά, παιδιά, περιμένετε. Για να μην πατάμε όλες τις φωτιές. Δεν υπάρχει λόγος. Επειδή φαγητό. Σάντοφαρ θα την κουβαλήσεις αυτήν για λίγο. Another parasite. Collected. It might be useful. Σάντοχαρτ, θα πάρεις εσύ αυτό. Στάριο, εσύ πάρε αυτό. Φέρει και αυτό. Και ο προηγούμενος δεν είχε. Ναι, φέρει και αυτό. Αυτή θα την κουβαλήσω εγώ. Όχι. Healing potion. Όχι. Και αυτό νομίζω το τσέκαρα πριν. Ωραία. Still breathing, despite everything. Άντε εδώ. There's a parasite in that corpse, brimming with potent magic.
unshackled from shadows. She will rise in moonlit glory and carve a path of brightness to the accursed one's second death. So saith the wise Alondo. That beacon of angelic wrath has taken the fight to Ketheric on the rooftop, and the first line of defense are dead. But storming the tower won't be easy, and if we wait too long, Ketheric will gather his strength and retaliate. Don't worry, girl. For now, though, he's on the back foot for the first time since he returned from the grave. This is it. The spearhead moment. You brought us this far. So how shall we proceed? We move in and secure the ground floor first. Cut off all exits. Strategy. Once it's done, me and my Harpers will hold the ground floor while you hunt down the General himself. Floric left some of her flaming fist. They'll scout the prisons and the barracks below to ensure we're not taken by surprise. Say the word, and we're off. I'm touched, but I'm already spoken for. Very well. Side by side we'll stand, as we'll rip true souls from a false god. As good a prophecy as any. At the ready, Harpers! In this light, there will be victory. In this light, we will avenge the fallen! The time has come. Ketheric will taste of death at last. Ωραία. Πήραμε την Ζαχιέρα για να σιγουρευτούμε ότι θα επιβιώσει. Γιατί μετά από αυτή τη μάχη μπορούμε να την πάρουμε σαν μόνιμη κομπάνιο. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ και εσύ. Να το σκουλικάκι. Ωραία, φέρε και αυτό, φέρε και αυτό. Φέρε και αυτό. Είμαστε υπέρβαροι, τι να κάνουμε. Λοιπόν, φέρα αυτό, αυτό εδώ στον Will. Παιδιά, έλα λίγο να σου πω κάτι που θέλω εσένα. Ναι, trade. Trade. Λοιπόν. Αυτό είναι ένα μικρό bug που το κάνει από το χθεσινό update και μετά. Αργεί να φορτώσει χρυσό και λοιπά και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Λοιπόν. Ωραία. Άρα αυτό. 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 Τα βιβλία. Εδώ κλείσαμε. Πάρε και αυτό. Αυτό ακόμα δεν το έχουμε τσεκάρει. Very heavy axe. Δώσ' το, δώσ' το. Λοιπόν, σαν το χαρτί έχεις δύο πανοπλίες σίγουρα και μία, αυτή τρεις. Άριον εσύ τι κουβαλάς, κουβαλάς σίγουρα μία πανοπλία, ένα δαχτυλίδι, ένα βιβλίο, αυτό και αυτό. Λοιπόν, και θέλουμε το fireball οπωσδήποτε. Δύο cone of cold, πόσο τα έχεις? Καλά τα έχεις. Lightning bolt. Φέρω και αυτό. Άλλο εδώ που να θέλω. Νομίζω πως όχι, αλλά ας σετάρουμε για σιγουριά. Harper, Amuletic Branding. Όχι, όχι. Νομίζω είμαστε καλά προς το παρόν.
fireball. Αυτό είναι που δίνει το fireball. Γεια σου Δεσποινάκη. Και περαστικά σου. Είναι action για να τα αλλάξω όμως μέσα στο fight. Όχι. Δεν χρειάζεται. Νομίζω είμαστε καλά. Ωραία. Εσύ έχεις... έχεις και εσύ και σκουλίκι. Ρότεν μπανάνα δεν μας ενδιαφέρει. Έχεις άλλη μια πανοπλία. Πού είναι η θεία? Πού είσαι θεία? Αλλά έχω άλλες δύο πανοπλίες να σου πουλήσω. Just tell me what you need. Ωραία. Κάτσε να βάλουμε και τα σκουλικάκια που πήραμε. Βάλε ένα αυτό για να είμαστε έτοιμοι για μετά. Stakes, ability drain. Το ξέχασα τελείως. Έχουμε 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Άρα όταν κάνουμε damage και ρίχνουμε τον άλλον στα 11 hit point και πιο κάτω θα κάνει boom. Okay. Άντε μόλα. Εσύ δεν έχεις κάτι. Εσύ έχεις κάτι. Λοιπόν. Παιδιά, βιάζεστε. Βιάζεστε, παιδιά, βιάζεστε. Λοιπόν. Πάμε σε turn-based. Και το έχουμε ενεργό. Ρολάκια. Ναι, μπλα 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 μπλα. Let's get on with it. Can't believe you'd betray the absolute. Strip your bones clean. Αυτό πέθανε. Ρίσκο, αλλά Let's spill some blood. Be quick. Στάριον έχεις μείνει πολύ πίσω ρε φίλε. Πάρα πολύ πίσω. Τουλάχιστον της έφαγες ένα mirror image και της έχει μείνει ένα. This is the easy part. No rest. Be you wicked or wise. Counter spell, σκληρή. Will. Έχεις μόνο μία δουλειά να κάνεις. Επόμενο γύρο θα μπει σε raids. Προς το παρόν. Ωραίος.
Δεν με βολεύει η κάμερα από εκεί. Πήγα μπροστά την Τζαχέιρα εσύ. Εκεί είμαι slow. Οκ. Για να το κάνω για δικές τους επιθέσεις. Εκεί δεν βλέπεις, έλα πίσω. Κάνε hide. Δεν μπορείς. Αλλά πιο πίσω. Και κάτσε εκεί που κάθεσαι. Λοιπόν. Ένας κάτω. Create sorcery points. Δευτέρου. Ωραία. Χέιρα. Αλλά πιο πίσω. Yes, από εκεί. Ωραία. Will smash. Πάνω αυτήν. Μπράβο, γόρι μου. Το κάνουμε σιγουράκι. Ωραία. Καλά είσαι. Σαν το χάρτ. Αν το τετάρτου. Έλα εδώ. Για βγείτε από εκεί μέσα. Ωραία, στο έχεις. Αστάριον 81% έχεις γι' αυτό, να με disadvantage βέβαια. Το κράτησε το concentration ο αλήτης. Πάλι το κράτησε. Έριν. Ωραία. Τέλος αυτό το spell. Το ενοχλητικό.
Και αφού φτιάξαμε πριν sorcery point, τώρα έχεις ένα quicken. Λοιπόν, ποιος είναι ο πιο ενοχλητικός? Το 16, ωραία. Call lightning. Ποιος είναι αυτός? Η Shadowheart. Δεν κάτσεις ρε Shadowheart. Πάρ' αυτούς. Σου ρε κοριτσάρε. Λοιπόν. Αυτός θέλει μόνο 3. Άρα cleave. Ναι, είπαμε. Ωραία. Οι δύο μεγάλοι πέσανε. Και πιέσε ένα καλό potion από εδώ, από αυτά. Μπράβο, αγόρι. Α, και εσύ θες Hunger of Hadar. Φυρί το πας και εσύ να είσαι ο επόμενος. Μισό λεπτάκι. Να το διευθετήσουμε το θέμα. Ήθελες Hunger of Hadar, Σε καταλαβαίνω. Vampiric Touch. Όχι, concentration είναι, δεν θέλουμε Vampiric Touch. Δεν θέλουμε να χάσουμε το τέτοιο. Πάνα. Μην τον πετυχαίνετε τόσο πολύ, παιδιά. Αστάριον, για πλησίασε, παιδί μου. Αυτόν, μπορείς. Μπορείς. Την μπορείς. Ωραίος. Λοιπόν, sharing στη Shadowheart εσύ. Ωραιότατο. Χέιρα πλησίασε. Recast το Call Lightning. Εδώ να πιάσει αυτούς τους δύο. Μπράβο το κορίτσι μου. Will. Έλα ρε Will. Έλα ρε Will. Άντε γεια σου εσύ. Α, ήρθανε οι ενισχύσεις. Shadowheart. Έλα εδώ. Βάλε πουντός. Ένα Guardian of Faith. Εδώ. Ωραία. Ένα spiritual weapon. Βγάλε Great Axe. Δευτέρου. Αν το δω ανάμεσά μας.
Μπράβο ρε, τον σκοτώσατε 17 άτομα εκεί πέρα μία ώρα. Ναι. Fistful thread. Τι έγινε παιδί μου? Άντεξε Will. Ήρθαν ενισχύσεις. Μπράβο σαν το χάρτη. Αυτός τώρα είναι επικίνδυνος. Ωραία. Εσύ προχωρά όσο μπορείς να προχωρήσεις. Στάριον, για προχωρά. Σχόλασε. Σχόλασε. Πάει αυτός. Θέριν. Βασικά πριν παίξεις εσύ για το Will θα τον τελειώσει άφθονα. Από άσο σε άσο Will. Άντε επιτέλους. Πάρε και τον bonus attack που το ξέχασα νωρίτερα. Πάει και αυτός. Και έλα εδώ. Άρα εσύ τέλειωσες. That should work. Ωραία. Βασικά όχι. Είναι μακριά ακόμα έτσι. Ναι, μακριά είναι ακόμα. Θέλετε να καθίσετε εκεί. Activate. Dos. Λοιπόν, Glyph of Warding, Lightning. Έλα πιο πίσω. Αν θέλω να σε χτυπήσουν να μπουν εδώ μέσα. Να πούμε καλημέρα στο σοφάκι μας, Δεσποιნა, έχεις δίκιο. Ξεχάστηκα εγώ, είχα 2 εβδομάδες να παίξω, οπότε καταλαβαίνεις. Έλα παιδιά, ένα γκνόλ είναι. Τελειώστε το. Μπράβο. Απλωθείτε τώρα. Έλα, τελειώστε και τον πάνω, μην ασχολούμαι εγώ με τον πάνω. Μπράβο. Visible, Guardian of Faith δίπλα σε Guardian of Faith. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω.
Ωραίο ήταν αυτό, μ' άρεσε. Α, εσύ χιλάρεις. Μάλιστα, μάλιστα. Αστάριον. Έλα, γιατί έχει πρίξει η σηκώτια αυτός. Και έλα εδώ. Ωραία. Λοιπόν. Δεν πήρα ένα fireball. Και είχα και ένα fireball. Άντως... Θα βλέπουμε που το ρίχνουμε, ρε παιδιά. Αφού θέλετε να κρυφτείτε εκεί μέσα. Και εμφανίσαμε και τον αόρατο τον οποίο τον είχα ξεχάσει. Άψογο. Death greets us all, but not today. Θέλετε να παίξουμε κρυφτούλι. Θα βρέξει. Θα βρέξει. Πρόστιχε Will. Λοιπόν, έλα εδώ κορίτσι. Hold person είναι concentration. Αλλά θα μου πεις εδώ που φτάσαμε. Ναι. Τώρα. Πέρασε το save. Δεν πειράζει. Μικρό το κακό. Έλα, φύγετε από το ξιάιντε γίδια. Και paralyzed hits. Έπεσες. Κρίμα, τι κρίμα. Πλησίασε. Και εσύ έπεσες, μα τι κρίμα. Μοναστάριον. Εδώ. Ωραία. Και αυτός που είναι παράλυτος. Ωραία. Σχόλασε. Λοιπόν. Άιστα. Μη στη στέφη. Έλα. Ωραία. Path is interrupted. Hello. Ένα σε σένα. Ένα σε σένα. Αέζησε αυτός, γιατί έχει πληγεί. Μάλιστα. Καλό. Τζαχέιρα. Κάτσε κύριε. Will. Μπορείς να το τελειώσεις, σε παρακαλώ. Να τελειώνει, μάτσε. Παρά τώρα. Ρε Will. Ρε Will. Και τίποτα, σαν το χαρτά άμα μπει μέσα θα πέσει.
got to press on. Το πάγω. Θα πέσει. Για ένα hit point γίνεται τώρα όλο αυτό, έτσι. There's an illithid parasite in that corpse. You should take a look. Look θα δούμε πολύ καλά. Τα όλα. Μην το σκέφτεσαι, πάρ' τα όλα. Και αυτό και αυτό. Και αυτό. Ωραία. 9 από τα 9. Όχι, δεν θέλω 9 από τα 9. Θέλω αυτό. Ωραία. Ψέματα. Και τώρα θέλουμε ένα short rest. Μια χαρά. Θέλουμε αυτόν που έχει την πανοπλία. Αυτό. Γιατί με κούρασες. Λοιπόν, εδώ ήταν κάπου αυτή. Τα όλα. Έγινε ρε κουλιφάρα, έγινε αγορικά δουλίτσα. Έλα εδώ σκουλίκια. Θέλουμε αυτό και αυτό. Ωραία. Ωραία. Όχι. Αυτό ήταν σάπιο ρε Σαμ. Άντε μπρες του τώρα. Τον επάνω όροφο είναι. Τι κάνεις στον επάνω όροφο? Αυτός είναι Harper. Δεν λουτάρουμε τον Harper. Θέλω που είναι ο... Είναι εδώ. Blind Armor. Dwarven Splint Mail. Will, σε έφτιαξα ρε κουφάλα. Ψέματα δεν είναι για τον Will αυτά. Άσε, έλα εδώ, έλα εδώ. Πού πας, πού? Tell me what you need. Έχω εδώ. Λοιπόν. Τα χρειαζόμαστε. Και αυτό... Τι έχω μαζέψει, Παναγία μου? Καλό. Έλα Χριστέ και Παναγία. Τα σανδάλια που μας βρήκε πριν ο μικρός μας φίλος. Ο medium. Αυτή είναι heavy. Enraging car. Armor συν 2. Τι πάει για πούλημα? Νομίζω λίγο πολύ αυτά. Ωραία. Και έχουμε για να αγοράσουμε τώρα, γιατί αυτή δεν έχει λεφτά.
Fly. Φέρ το Magic Missile. Το Planar Binding. Αυτά τα δύο. Και νομίζω είμαστε καλά. Ωραία. Αλλά δύο σκουλικάκια. Το ένα είναι αυτό. Ωραία. Charm. Displace το charm. Και αργήσαμε να το πάρουμε κιόλας. Καλημέρα Startover. Καλημέρα. Καλώς ήρθες. Λοιπόν, ωραία. Πάει και αυτό. Α, ναι, πρέπει να φάμε και τους επάνω. Αλλά δεν είσαι γλυκά. Γλυκούλι αστάριον. Πρέπει να ξεκουραστείς σαν το χάρτ. Δεν ξέρω αν στο πάω. Έχεις μόνο ένα, Για μπες στο fight να δούμε πού θα παίξεις. Έτσι και έτσι. Ας παίζω πριν από σένα. Όχι ρε. Όχι ρε. Ωραία. Α, το γουλί. Οκ. Έλα γουλί και εσύ. Μείνει η τζαχέρα πίσω. Ωραία. Τι εννοείς με τι κριτήριο πάει η σειρά, με το initiative, Δέσποινα? Απλά τον Αστάριον το στέλνουμε για να ξεκινάει το fight, γιατί συνήθως παίζει πρώτος και μετά μπορώ να κανονίσω αν οι άλλοι δεν είναι μέσα στο fight. Πώς να τους εμφανίσω. Με ποια σειρά θέλω να προσπαθήσω να τους βάλω να παίξουμε. Ωραία. Χέιρα. Ρέτζα χέιρα. Έλα ρε κορίτσι μου. Και τώρα μου λέει να πάω κάτω. Αλλά πριν πάω κάτω κάτσε ψάξω αυτή. Δεν έχεις και πολλά. Πιστεύω πως είμαστε, το έχουμε το fight πάνω. Πώς κατέβηκα πάνω, ήθελα να πάω. Έκανε save μόνο του. Synchronize, άντε.
What have you done? What have you done to me? How dare you interfere? You are like the digits of a hand. It is for you to act, not to decide. You serve the Absolute. You serve me. Bow, you dog. Bow! The prism. You've had it all this time, you worm. You will bow before me. And if you will not bow, you will break. Καλώς το κορίτσι. How good it is to see you again, Ketherick. At last you found a godmaster that suits you, it seems. Halen, the thief. You stole Isabel from me, and now you think you'll take my life in the bargain? You dare to speak her name. After your crimes innumerable, you would evoke her before me. Enough. This ends here and now. At last. He will crumble at the power of your touch. Give him all you have. The gods fight at our side. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα βασικά. Βγάλε το mace. These boots have seen everything. Πούντο. Γεια σας. Παρακαλώ, περάστε πρώτη του μηνός. Ωραία, αυτοί φύγανε από εδώ οι τρεις. Will, ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, αγόρι μου. Watch and learn. Δεν τα αφήνουμε στην τύχη αυτό, αυτή πρέπει να φύγει. Άψογος. The dance macabre. Τα παίζει Ζαχέιρα. Οκ. Στον έναν τουλάχιστον. Ωραίος. Κόπρος. Ποιος έκανε dash. Τι έκανε. Hello. Λοιπόν. Μπράβο Ζαχέιρα. Μπράβο ρε κορίτσι. Και να σου πω και κάτι, μπορείς. Όχι, δεν μπορεί να πιει αυτή πόσιον από μένα. Μήνος έχεις. Να δούμε τι θα κάνει ο Κέθρικ. Παρά. Λοιπόν, Shadowheart, ας τον Κέθρικ εσύ. Δεν έχεις spell για να ασχοληθείς. Με πρώτου level μόνο. Ναι. Οπότε, έλα εδώ. Μπορείς. Μπορείς κορίτσι, μπράβο. Οκ.
Sharing, μέχρι πού μπορείς να φτάσεις? Μέχρι εδώ. Ή μέχρι εδώ. Όχι ρε. Όχι ρε. Ωραία. 20% λέει. Πληκτικές πιθανότητες. 36%. Λοιπόν, κλείστο αυτό. Γιατί δεν θα τον πετύχουμε ποτέ. Στάριον. Άρχοντας. Μπράβο παιδί μου. Τα χέιρα. Το lightning. Βασικά. Πέντε στα saves. 5 πλέον. Fire. Έχει poison και necrotic resistance. Οκ. Okay. Μην χτυπήσουμε τη... 5-5. Και επειδή μπορεί να μας έρθει τώρα αυτός. Το ξέχασα αυτό. Α, προς τα δω. I go hunting. Είδες τι ώρα που πετυχαίνεις. Αυτό το fright δεν μ' άρεσε. Λοιπόν. Μόνο 4. Πω, ρε Σάντο Κάρτ. Frightened, Το ότι είμαι frightened όμως δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να έχουμε ο λίγον έξυπνα. Πάει αυτό. Και αυτό. Εργοποίησε αυτό. Πάμε εδώ. Α, δεν φτάνει. Ναι. Οκ. Okay. Στάριον. $12% και πέτυχε. Λίγο θέλει. Νομίζω ότι τελειώνει κιόλας εδώ. Δεν τελείωσε ακόμα. Οκ. Okay. Τελείωσε. Ωραία. Προσωρινά. My lord beckons me. You must return to your prison, and my daughter must be reclaimed. Your daughter? Isabel. That tentacle was colossal. How can such a thing be possible? That thing came from below. We need to find out where it took Ketherick. Bon. It's been a long day.
Πάνω τι έχει? Scroll of your glory λέει. Ωραία. Εδώ έχει ένα σεντούκι. Exalted Marrow, Exalted Reasons και Cool Stats. Οκ. Λοιπόν. Χρειαζόμαστε spell τώρα, οπότε πάμε στο camp. Do you know what happens when a devil is struck down on this charming plane of existence? Τον είχα ξεχάσει αυτό να. It returns to the hells, to the very point where it last stood before venturing to whichever devil-forsaken plane it died on. In the case of our friend Yrgir, the Orthon you so handily dispatched in the Temple of Shar, he manifested in my House of Hope. He returned to me chastened but intact, his wounds healed, his body restored. He thought I would dismember him, but he has his uses, so instead I am re-educating him. We delivered the devil. Now I want what I'm owed. We had a deal. Indeed we did. I discovered all there is to know about those scars of yours. It's a rather grim tale. Even for my tastes. As you wish. Brace yourself, Astarion. We're about to unveil your destiny. Μισό λεπτό, παιδιά. Carved into that ivory skin of yours is one part of an infernal contract between the archdevil Mephistopheles and your former master, Cazador Zar. In full, the contract states that Cazador will be granted knowledge of an infernal ritual so vile it has never been performed. The rite of profane ascension. It promises to be a marvelous ceremony, very elaborate, incredibly ancient, and entirely diabolical. If he completes the rite, he will become a new kind of being, the Vampire Ascendant. All the strengths of his vampiric form will be amplified, and alongside them he will enjoy the luxuries of the living. The arousals and appetites of man will return to him, and unlike Astarion, he will have no need of a parasite to protect him from the sun. But the ritual has its price, as all worthwhile things do. Lord Cazador will need to sacrifice a number of souls, including all of his vampiric spawn, if he is to ascend. Imagine how he felt then, when one of those precious spawns simply disappeared into thin air. The only missing ingredient is Astarion. You are the final piece he requires to complete the ritual. Your scars bind you to it. Your soul will set off a very wave of death, bringing Cazador his twisted life. And that, my tragic and toothsome friend, is that. Now, if you'll excuse me, I have business elsewhere. Do you think it's so simple? I hate how right you are. I knew he wouldn't leave me alone, even when I was just another wretched toy for him to play with. But if I'm the key to this power he craves, he'll hunt me to the ends of Faerun. I need to take the fight to him, and I need you
to help me. Thank you. Λέτε Αστάριον, τι ερώτηση ήταν αυτή τώρα? Θες και να μας μιλήσεις. The way she leered at me. Ναι. Merchant. I can't get it out of my head. I did what Διάβολος είναι, Δέσποινα. Λογικό είναι να είναι αχώνευτος. Κλείνουν συμφωνίες για τις οποίες ποτέ δεν σου μιλάνε για τα μικρά γράμματα. Τα μαθαίνεις κατόπιν συμφωνίας. I'll drink that potion and never think about it again afterwards. But what I had to do to get it is going to stay. There's nothing more desirable in the world than a vampire, is there? Haven't you been through all I have? You damn well are going to fight with what few assets the gods give you. But a part of me feels sick when I think about getting on my back for breadcrumbs again. All the promiscuous jibes paint a picture of someone who had relished the deed. You couldn't really have known. I had nothing at all for so long. Not even my body. That was owned by Cazador. To be sent out to tempt fools into his palace. I have bedded thousands of people. Half of them I barely remember. Most of them didn't even grant me temporary bliss. I thought it would be nothing at all to sell myself to that drow's fantasies. But the price was higher than I imagined. I don't want to do it again. It isn't worth the scars anymore. Αχ, μωρέ ευαισθητούλη Αστάριον. Δεν σε είχα. Κάποιος δροχαλίζει. Ή εκτός απροόπτου. Άστα να πάνε, Δέσποινα. Λοιπόν. Σκέφτομαι ένα μικρό respect. Η αλήθεια είναι. Όχι, θα την κρατήσουμε ως έχει. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Πού είσαι? Εδώ είσαι. Λοιπόν. Παντού. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Ωραία. Στη Shadowheart, εφόσον δεν θα σε πάρω μαζί, θα δώσεις τουλάχιστον στους 3 15 επιπλέον hit point. Ωραία. At least things have stayed interesting. It seems like Cazador used Astarian's flesh not as a canvas, but as a contract. We haven't heard the last of this, I'll wager. You wanted something? Yep. For the best, perhaps. The general will call that a tactical retreat, I'm sure. But you have him on the run. That thing he summoned was illithid. Follow it below and find him, before he has a chance to subdue the Night Song again. I certainly do. Join me then. Lead and I follow, Commander. Καλώς την. Yes.
Circle of the Moon. Λοιπόν. Θέλω αυτό, θέλω αυτό. Δεν θέλω το Endangle. Θέλω το Long Strider. Δεν θέλω το Good Berries. Θέλω το Create Water. Θέλω αυτό. Ωραία. Έβαλες αυτό, αλλά δεν με ενδιαφέρει αυτό, με ενδιαφέρει αυτό. Ωραία. Cantrip, το Guidance. Tavern Brawler. Ωραία. Το οποίο θα δώσει στο Constitution 1. Λύσαξες με το Ice Knife. Λύσαξες. Protection from Poison. Όχι. Level 5 ξεκλειδώνουμε 3 του level spell. Παίρνουμε άλλο ένα 3 του level spell slot. Ωραία. Τώρα εδώ είναι το δείγμα. Plant Growth ή Slit Storm. Slit Storm για να σπάσει εγγυημένα concentration. Ωραία. Ρε με το Ice Knife. Ρε με το Ice Knife. Wallfire. Ωραία. Τώρα θα πάρουμε το Ability Improvement Constitution 16, Wisdom 18. Λοιπόν. Όχι, μωρέ. Πάμε στο Ice Storm. Ωραία. Και από equipment έχουμε να τη δώσουμε τίποτα. Το κορίτσι. Είσαι proficient με αυτό. Animated δεν μας κάνει. Αυτό είναι κυρίως για Κιδιάνκι. Δεν είναι ένα nature. Άρα αυτό, αν περνάς κάνα save από spell, να κάνεις λίγο damage. Φορά αυτό. Restoration. Αυτό. Δεν το φοράει κανείς. Σε proficient με αυτήν. Proficient με κανένα crossbow από ό,τι βλέπω. Ωραία. Τιμή. All's well that ends. Not as bad as it could have. Έτοιμη, έτοιμη. Έλα, κάνε synchronize. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να κατέβω την τρύπα. Back at you, impossibly wide. A single tentacle burrowed through stone.
Τζερόνιμο. This is an illithid colony. This must be where they harvest the tadpoles. We're close to the source of the infections. I wager that devil I meant to rescue somewhere near. Tread carefully. We are very close to the source of the Absolute now. That telepathic storm has become a tempest. Of all the beastly layers I've had to poke my nose into, an illicit colony is still by far the worst. Maybe it's me. You sound almost nostalgic. Mind flayers and civilians. Side by side. This must be where they infect and transform those they kidnap. Will, έλα κάτσε εδώ εσύ. Don't touch me. Στάριον, εσύ θα κάτσεις εδώ στο κέντρο. How high? Χέιρα, εσύ θα κάτσεις εδώ. No one back home will ever believe this. Your tadpole forms a telepathic connection with the device, and a chorus of static energy fills your mind. Every mind flayer in the room calls out hungrily from its pod, seeking release and sustenance. But there are others in the pods, those not yet infected, not yet illithid, terrified, desperate to escape. The device is open to your tadpole's command, to your authority. Release. Ωραία. Μπράβο, Will. Μπράβο, παιδί μου. Μπράβο, τέκνο μου. Λοιπόν, Αστάριον, πόσο έχει 15 και τις δύο. Ωραίος. Μπορείς να το δαγκώσεις. Μπορείς να το δαγκώσεις, παιδί μου. Ωραία. Και βγάλει τα σπαθιά σου. I wonder if this is worth the cost. Όχι, πολύ λίγο, 2-16. Πολύ λίγο, πολύ λίγο. Nice. Στο χώρισε. Έλα εδώ. Τζαχεϊρά. Ρίξε αυτό εκεί. Πήγες στον Will και αστόχησες. Πολύ κακή ιδέα. Γιατί όχι. Ωραία. Nice.
Okay. Διαφορώ για σένα, μικρέ. Προς το παρόν τουλάχιστον. Ωραία. Τώρα θα ενδιαφερθώ για σένα. Κύριε executioner τώρα. Θα άλλη μία επίθεση. Με το offhand. Ωραίος αστάριον. Ωραία, οπότε έλα εδώ. Πόνης επίθεση. Για αυτός. Έλα ρε αστάρι μου κάνεις. Έλα ρε αγόρι. Ωραία, και ποιο είναι το τελευταίο? Α. Πού σε ρε Μίτσο? Ωραία. Μαζεψέ τους. Such authority. Είμαστε σχεδόν τσιλικοί. Σχεδόν. Γι' αυτό Armor of Agathis. Ωραία. Short rest. Some rests better than none. Brine pools, but empty of tadpoles. Unusual. Harvesting all the larvae indicates they are getting ready for... Mazora, you're Zariel's asset. My dumb little stinker. Took you long enough. Now, by Grazit's cock, get me out of this thing! I'll do it, and you'll set me free. That was the deal. Yeah. So, get to it already. The controls are open to your tadpole's command, to your authority. Αυτό στα δεξιά είναι, αλλά στο τέτοιο. The symbol's meaning comes into focus. Ναι, αυτό στα δεξιά, το αριστερά είναι annihilates. On the right. You did all right, Will. I'd give your belly a good rub, but never could stand the smell. You're free, Mazora. I held up my end. Now you hold up yours. Sever the pact. Clause Z, Section 13. If the Soulbinder consents to separation, she will release the Soulbearer from all obligation within 6 months. 6 months? Gods damn you! Ignorant thing. It's always the terms and conditions that get you. Persuasion.
έγινε. Another one? Well, after jumping through all those hoops, a little treat wouldn't hurt. All that power. And to think you want to throw it away. Now, you've got business in the towers to take care of. Don't you fret. I'll find you soon enough. You're going to need me. Count on it. Oh, and go ahead. Tell your chums how we met. It's a real cracker of a tale. Ta-ta. Ta-ta. Να το... Αλλά επειδή δεν είμαι human, δεν είμαι proficient με martial weapons ή rapiers. Okay. Zariel's asset was none other than Mazora herself. Of course. Tricks on top of tricks on top of tricks. But I've only got 6 months before I made a free man. Thanks be to the Triad. No, scratch that. Thanks be to you. These infernal talents are useful, I admit. And once they're gone, I'll have to rely on my wits and my training. They'll have to do. The coast needs the blade, and I have no intention of turning my back on it. Not in a mere prison cell, certainly. My guess, Thorm will have confined him in the bowels of the tower. The deeper we dig, the closer we get. Yep. Λοιπόν, δεν είναι η ώρα τώρα να μιλήσουμε για εμάς. Will. Not proficient with martial weapons or rapiers. Ποιος θα μπορούσε? Στάριον? Δεν νομίζω. Όμως... Αλλά είναι για spellcaster αυτό ρε γάμο του. Αστάριον, κράτησε το εσύ προς το παρόν. Ωραία. Κλείσαμε με αυτό το quest. Πάμε από εδώ. Χέρια, πόδια, σκελετή. Ωραία, τίποτα άλλο. Δεν έχεις έντου και εδώ. Δεν έχει τίποτα. Οπα. Έλα, για να τελειώνουμε. Για να τελειώνουμε. Είμαι σε πολύ κακό σημείο. Let's have that. Οριακά εκτός. Σήκωσε αυτό.
και την bonus επίθεση. Ωραία. Έρινες υποπάνησες, οπότε άνοιξε γωνία. Πάμε το fireball στη μάπα. I grow. Και απομακρύνεις όσο μπορείς. Χτύψεις μόνο έναν. Σταριών, δώσ' της ένα φυλάκι ωραίο, καλό έτσι, από αυτά τα δικά σου. Φυλάκι είπα, όχι να τις σκοτώσεις. Δολοφόνε. Έλα ρε, έχεις φέρει 40 άσους ρε Will. Ζαχύρα. Και ένα τέτοιο. Και ένα τέτοιο. Και αυτό. Ωραία. Shouldn't have wished to live in more interesting times. Superior potion. Nice, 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 nice. Και απέναντι αυτό το δωμάτιο. Πώς πάμε? Elixir of the Colossus. Okay. Άντε μία ώρα. Δεν πρέπει να έχει κάτι άλλο. Τριζάρι στιγμιά και αγχώθηκα. Έλα, πλησίασε.
Τελειώσαμε αυτά. Άριον, έλα μπροστά. Πίσω. Η κάμερα σου δεν βολεύει. Μέχρι εδώ. Ωραία, παίζεις πρώτος. Οπότε. Λάδω. Λοιπόν. Ωραία. Και εδώ θέλουμε poison damage. Οπα! Λάθος, αυτό θέλω. Poison είναι immune. Άρα δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Cloud kill. Βάλε ένα glyph of warding fire. Μάλλον όχι, να μαζευτούν πρώτα και μετά. Έχουμε κανένα. Δεν βλέπουμε κανένα. Έλα λίγο πιο πίσω τότε. Let's have some carnage. Εσύ ξεκίνα τα δικά σου, δεν μας απασχολείς. Δηλαδή, τιμής ρε Will, τιμής. Η Τζαχίρα έπαιξε γιατί ξεκίνησε... Ναι, ωραία. Άρα περιμένει. Ο Ναστάριον στο Greater Zombie. Μπράβο παιδί μου. Έβγαινε μου. Ναστάριον, θα σε μαλώσω.
29. Είσαι και 11. Οκ. Λάι. Πρόστιχο. Ο Will. Nice. Άλλη άστρα. Τώρα μπορεί να παίξει τζαχέιρα. Μπράβο, κορίτσι μου. Έπεσες. Λοιπόν, Αστάριον. Αυτός είναι πιο μετά. Αυτό θέλω να χτίσεις. Παιδιά. Να το. Θέλω fire. Ωραία. Αλήθεια τον άφησες με ένα. Ωραία. Ρε, σήκωνε όσα θέλεις. You sully the ground you stand. Ένα βήμα ξανά πέσει. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όχι, εδώ. Ωραία. Καλώς, είναι πολύ μακριά. Εσύ τελευταίο θα πας. Ανή. Φαρ. Distance spell. Τώρα φτάνει. Ωραία. Will περιμένεις. Ακύρωσε το concentration Ζαχαίρα. Ωραία. Έλα.
Κάνει το movement σου. Γάμο το. Τον όμως φτάνει. Ωραία. Λοιπόν. Εννοείς δεν φτάνει μέχρι εδώ. Στάριον. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου? Blood comes easy these days. Have to keep going. Σοβαρά. This is my time. Fleet of foot. Das. Raids. Ωραία. Δεν φτάνει. Εδώ. Survival is all that matters. What path lies before me? Μπαμπά, σκόλασε. Και δεν είχες και τίποτα. Άχρηστη. Το παίξω καμικάζι, αγάπη μου. Heavily encumbered. Σε αυτό στον Will. Αυτά. Αυτά όλα. Sport grenade. Αυτό. Στην Τζαχέιρα. Τώρα είμαστε καλά από βάρος. Λοιπόν, από εδώ έχει έναν γρίφο που δεν θα ξοδέψουμε χρόνο τώρα. Είναι πολύ ωραίος. Περισσότερο lore-wise είναι το αποτέλεσμα. Δεν έχει κάποιο αντικείμενο που να το χρειαζόμαστε ή οτιδήποτε άλλο. Ωραία. Αυτά δεν τα πειράζουμε. Άρα πάμε πίσω. Γλυκούλη ζωάκι, ναι. Ένα μυαλό με πόδια. Πολύ γλυκούλη δέσποινα. Πάμε. Τζαχύρα. Τι κάνεις? Έχεις παγώσει. Τι έχεις παγώσει?
Still alive, so that's progress. A whole fleet of nautiloids. How many true souls have passed through this place? Ερχόμαστε να πάρουμε αυτό για να πάρουμε πίσω όλα μας τα spell. Κουλουπού. Γιατί έχουμε το boss fight του Act 2. Is anyone else's tadpole squirming around a lot more than usual? It senses something, doesn't it? I'll keep my guard up. Κάνει και το save. Να χαρώ εγώ. Κάνε το save σου, κάνε και το synchronize, ανοίξουμε την πόρτα. No longer a background murmur. The presence in your mind builds to a roar. We found it. The Absolute is behind this door. Enter. You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Oh, the general voice. Is this where we salute? Salute, yes. With cleavers through his blood-starved flesh. How it crawls with failure, like flies on lick-wet carrion. You forget yourself, Orin. I've played my part. You've built an army for our masters, true enough. But what of the astral prison? A rogue true soul flaunting it under your nose all this time, and you ran from her. Sure that they would follow and deliver it into my hands here. If you would cease these distractions. The distractions have been yours, Ketherick. Perhaps we never should have dug your daughter up. So you haven't lost your edge, but you're still not as sharp as Orin, I wager. The Slayer against the Undying One. That'd be fun to see. His crypt breath sings to my sinews. Again. Παλαβή. He must lead the murder march to Baldur's grave. If the weapon is truly in your grasp, Ketherick, might I suggest closing your fist? Orin and I can wait for you no longer. The plan proceeds. We're going to the city, and we expect you to follow. Army and the weapon in tow. The Edict of Bane. The lash of Baal. Testament of Merkel! An elder brain. One of the cruelest and most powerful creatures in existence. Enslaved by mere mortals. There we are. It wouldn't do to fight in front of our guest. Behold, Duke Ravengard. The Absolute. Whom preserve us? You wag your word flap in vain, olderling. Once the worm holds the whip, your shredded flesh will serve us. Shit, no!
Now, it's really time we were going. We will empty this place and begin the march. You may catch up with the army once you've retrieved the weapon. And Ketheric, do try not to sulk. You're supposed to be the fearsome general come to conquer the city. And I am the hero who will save it. It is time, faithful ones. March on Baldur's Gate. We go to prepare the way. Λοιπόν. Save. Nature's servant, still waiting. Κορίτσι, έλα από εδώ. Εδώ είσαι καλά. Η Αστάριον, έλα προς τα εδώ. Potion of invisibility έχουμε. Potion of invisibility. Esto. Let's have a rummage. What is it, I wonder, that draws one toward Αν δεν ελευθερώσετε την Aileen σε αυτό το σημείο, αν έχει επιβίωση από τη Shadowheart όταν τη συναντάμε για πρώτη φορά, δεν μπορούμε να κάνουμε damage στον Ketheric. Οπότε, εφόσον ζει η Aileen και είναι φυλακισμένη εδώ, πρέπει να την ελευθερώσουμε για να μπορούμε να του κάνουμε damage. Perhaps you hope to learn your place in history before you are erased from it. A bright flash of clarity before the snuffing out. Finer champions than you have tried and failed, but perhaps they lacked the fear that drives you, your freedom hanging in the balance. Let us speak plainly. My Lord Merkel gave me the one thing I desired, the one thing no other god could grant me. My daughter's life returned, her heart beating once more. For that, he asked that I serve as his chosen, join Orin and Gortash to grow the cult of the Absolute, and then take control of it. He's never had a more devoted follower. I have fought great wars before, in the service of other gods and other powers, but for Merkel I would condemn all of Faerun to death. You are all that stands between me and my destiny, and you have brought the prism here. I will kill you now, and then I will raise you as my servant. With pleasure. Στάριον, μπορείς να πηδήξεις εδώ πάνω, μπορείς. Σοβαρά μιλάς τώρα.
Αστάριον, δεν μου τα λες καλά. Breathe deep and move. Target is far και είναι και ψηλά. Miss και 6 hit point. On the victor's path. Είναι bonus action. Δεν μπορώ να πηδήξω, ναι, ξέχασα. Τι το ξόδεψα το bonus action, οπότε πάμε προς τα δω. Δεν το ήξερα αυτό το ability. Δεν το είχα δει ποτέ αυτό το ability. Έλα δίπλα στον Κέθρικ. Για να τον κρατήσεις εκεί. Ωραία. Ωραία, τουλάχιστον ανέβηκες πάνω εσύ. Να βρέξει. Γιατί να μην βρέξει. Πολύ ωραία είναι. Double miss. Λοιπόν, Αστάριον. Τελειώσαμε με αυτόν. Πολύ ωραίο. 20% για κλείστο αυτό. 45%. Ωραίος. Και μείνε εδώ που είσαι. Θέλουμε ένα off-hand attack εδώ. Ωραίος. Θέλουμε ένα off-hand attack outside normal range. Αυτό.
Κέθρικ έχει 5 hit point και ο Will θα πιει τώρα ένα potion. Ωραία. Θα μ' αρέσεις εσύ. Σοβό. Έλα ρε Δέσποινα μου σκέμα τους έκανα. What a fool you are. You cannot kill me. I am eternal. Merkel, Lord of Bones, I am here. I am ready. I am yours. Triad help us. Λοιπόν, resistance and necrotic cold, immunity σε poison. Οκ. Nice. Enrage της ακόμα παιδί μου. Εδώ ούτως ή... Όπα, στη 36. Με κλειστό τέτοιο 36%. Πολύ καλά θα πάει. Άλλαξε γωνία. Μην είσαι δίπλα στην Aileen. Αστόχησε. Λοιπόν, Ζαχέιρα. Έλα κορίτσι μου. «75% έχεις, γιατί κάνεις μισ». Μπράβο, Aileen. Έλα, έχεις και range attack. Ωραία. Τι 84%. Πόνεσε αυτό. Με έκανες frightened πρώτο κακό. Ωραία, και άλλαξε μορφή. Ωραία, έλα Aileen, τέλειωσε το να. Μπράβο ρε κορίτσι.
Death cannot take me. I am its master. My lord, hear me. Nothing. I am forsaken. You have no idea what you've done. Isabel. Νομίζω δεν έμεινε κάτι να πατήσεις. Now. Now. We pick our way toward our fates. Unleashed. You have my sword. My fealty. Do what you must. Then we fly this foul place. Stop me yet. Ketheric's netherstone. It's in his armor. Take it. Πού είναι ο Κέθρικ είναι το θέμα. Εδώ. In death, the body is cooling, but energy radiates from the stone. Remarkable. Truly. Now the picture comes together. The Absolute is neither god nor man. It is the elder brain you saw, held here by those three against its will. The crown it wears controls it, and these stones control the crown. A temporary reprieve, but a welcome one. With the brain on its way to the city, its influence here is weakened. The crown's markings suggest it was forged in Netheril, an ancient empire whose mastery over magic rivaled that of the gods. It is a crown of domination. The stones were taken from its crest. They are nether stones, imbued with the ability to control the wearer of the crown. The crown's netherese magic must be the true source of the parasite's abilities. This must be what elevates their potential. And it must be the reason nobody could heal you. If the crown can do this to the parasites, I dare not imagine what it is doing to the brain. One of them I know, Lord Enver Gortash, an arms dealer and a slaver, a worshipper of Bane, the god of tyranny. The other is a mystery to me, but the way she spoke, it's most likely she follows Baal, the god of murder. Ketheric was a follower of Merkel, which means the Absolute is a front for the gods of death, and our enemies are the chosen of the Dead Three. Bane, Baal, and Merkel. The tyrant, the assassin, and the necromancer. They are known to pick from their most devout followers a chosen. Καλημέρα Ιωάννη. Καλημέρα. Συμφωνώ απόλυτα. Each one alone would be a formidable enemy, but working together and controlling an elder brain, I dare not imagine what they might achieve. Okay, what do we do The now? Absolute is marching on Baldur's Gate. Within the city, an elder brain brimming with power.
ready to turn everyone within its reach into mind flayers. All it needs is an order. An order the death gods chosen are on the cusp of giving. Καλά είσαι. Εγώ στο πρώτο playthrough το τέλειωσα στις 113. We must take their stones. Our chances of success are slim, but we must not fail. Από εκεί ή 113 ή 109, κάτι τέτοιο. Everything ends. I will be your shield, but you must be the sword. And when the chance to strike comes, you must take it. For there may only be one chance. Ωραία. Λοιπόν. Papa, I love you, love from Ease. Φέρε και αυτό. Αυτό είναι versatile. Αλλά από όσους έχω, δεν νομίζω αν μπορεί κανείς να το χρησιμοποιήσει. Δεν έχω fighter για να βάλει heavy armor. Μόνο η Shadowheart μπορεί. Λοιπόν, πάρ' την Αστάριον εσύ να την κουβαλάς. Πάρε και την ασφίδα εσύ. Από εδώ κάτω είχε κάτι και δεν θυμάμαι. Βρείτε, ναι. Λοιπόν. Για κατεβείτε. Ορκ βάρβαρο, Εγώ με half orc fighter έχω παίξει και ήταν, ομολογώ, άλλη εμπειρία. Ωραία, κάτι άλλο εδώ δεν έχει. Πάμε πάνω. Τα half orc είναι πολύ δυνατά για οποιοδήποτε fighter style. Είτε paladin, είτε βάρβαρο. Έχουμε και level up. Είτε fighter, είναι ό,τι πρέπει. Τώρα έχω elf, sorcerer, warlock. Τα μοιράζω. Δοκιμάζω πράγματα. Εδώ ξεκλειδώνουμε το fireball. Εδώ παίρνουμε deep impact. Αλλά δεν θυμάμαι ποιο pack έχω ακολουθήσει. Βάλε το sorcerer για να ξεκλειδώσουμε τα τρίτου level spell. Thank you. Λοιπόν, και θα βγάλουμε το enlarge. Βάλε το counter spell. Έχει πάει τόσο στραβά αυτό το playthrough. Critical, ναι, κράτα τον. Όχι, δεν θα αλλάξουμε, θα μείνουμε στο Bear Heart. Supreme Sneak. Όχι. Σαν παραδοσιακά τώρα σε Ranger. Bounty Hunter. Και θέλω Wasteland Wanderer. Fire. Fire. Όχι, στο Survival. Φύγε από εδώ. Δεν σε θέλω. Site. Insect Black. Όχι μωρέ, λίγο support ακόμα να έχουμε κάτι επιπλέον. Ωραία. Λοιπόν, κάναμε τα level μας. Πάμε στο portal.
Έλα ρε, Will. Gods be damned. With that parasite in his brain, Father could wreak untold havoc in the Absolute's name. Should Baldur's Gate fall to the Absolute, every one of the coast cities will be ripe for the plucking. We're not just fighting for our cure. We're fighting for my father. We're fighting for the gate. We're fighting for all of Faerun. Το ξέρω ρε, Will, το ξέρω. Worm's Rock Fortress. All travelers to Baldur's Gate flow through it. It serves as headquarters for the Flaming Fist and their commander, my father. The Absolute's army's on the march. Gods forbid a tadpole Grand Duke throw open the gates for them. Λοιπόν. Ωραία, σου μιλήσαμε σένα. Έλα εδώ εσύ. Helen! Isabel! My love! You are dead! I saw your body! I'm here. And so are you. And my father, he can't hurt us any longer. I dreamt every night that you'd come back to me. That somehow it was all a nightmare Dawn would undo. I had no dreams at all. Nothing but darkness. And when I woke, my father said you were dead. His soul was poisoned by the god of death. His sick devotion ruined him. But for all his sins, he brought you back to me. Are you all right? I will be. And you? In this moment, I want for nothing. There you are. This is Aelin. Aelin, this is... Oh, but we have met. This is the soldier that freed me most valiantly from the Shadowfell. They watched my boot crush the very brain of villainy, and fought well against your changed father. May he rest in peace at last, now that he's dead. I have more to thank you for than I knew. And we have much to discuss. Perhaps we could join you in your camp later? I am. And I'm glad he's dead. But this is precisely what I want to speak to you about later. It'll keep. I promise. Very good. We look forward to it. Now you will leave us. We must take succor in one another's bodies and words. Aelin! We'll see you later. The shadows yet fester. The dead three united under cover of darkness. Έτσι είναι, άμα γυρίζουμε δεξιά και αριστερά, ακόμα στο Act 2 θα είμαστε. There are depths to this alliance yet unplumbed. Consider, mortal. Do illithids possess souls? Nope. Correct. Yet, the three amass an illithid army void of apostolic souls that could imbue them with power. A flock without souls, yet to what end, mortal? This is the question thou must come to answer. Until such time, be availed of my services. Where matters of balance are concerned, I am eternally cold. No. No. Yes, Bane, Lord of Darkness.
Baal, Lord of Murder, Merkel, Lord of Bones. Once judged, ascended, then vanquished as one and as three. The alliance is reforged, mortal. The plains thus quake, and the gods shudder. Άρα τελειώσαμε και με σένα. Να δω εσύ. Just tell me what you need. Λοιπόν, ένα τελευταίο τσέκ ότι δεν έχεις τίποτα που θέλω. Το θέλω. Α, ναι, άντε, φόρτωσε. Μετά το update έχει πάθει φρίκι με το store. Πήρε. Το πήρε. Όχι, δεν το πήρε. Ωραία, λοιπόν. Θέλω αυτά τα 3. Αυτά τα 4. Combustion, όχι, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. It's late. Yeah. Dominate. 292. Φέρτα 2 fireball. Αυτά τα 2. Και από εδώ τι έχουμε τώρα, έχουμε. Πρώτο και δευτέρο επιστρέφει αυτό, Λοιπόν. Animated δεν το θέλω. Flare δεν το θέλω. Madness δεν το θέλω. Rematch κράτατα. Ray of Enfeeblement. Remove. Όπα, όχι, το Remove Curse το θέλω. Αυτό εδώ. Slit Storm. Slow. Vampiric Touch. Αυτό. Ή θα τη δώσω στη Shadowheart μάλλον. Φύγε εσύ. Όχι, πήγες εδώ εσύ. Εσύ. Αυτό θα το κρατήσουμε, το δοκιμάσουμε. Αυτό είναι versatile. Δώσε και το Faith Breaker. Δώσε και αυτό. Δώσε και αυτό. Κράτα το. Αυτό, δώσε αυτό. Σε αυτό. Και αυτό. Δεν τη θέλω. Έχεις 2.000 εσύ να μας δώσεις. Έχεις 2.035. Άρα μπορώ να πάρω κάτι ακόμα από σένα. Έλα. Να υπάρχει και ένα Golofire. Ωραία. Νομίζω τώρα είμαστε καλά. Πάρε και ένα short rest για τον Will. Έλα να μας πεις και το διάλογο από εδώ.
the heart of the Absolute alive, thanks to you. You did well to defeat Ketheric, but Ketheric was only the first to fall. There are many more battles ahead, and they will not be so easily won. You will need allies. Jaheira's wisdom will be an asset to you on the journey ahead. Her harpers too. But if we are to succeed, we will need others. Good. I am glad to hear that. Baldur's Gate may not know it yet, but its fate is bound to ours. Seek on its streets those whose purpose aligns with our own, and invite them to our cause. Together, we will put an end to the Absolute, the Chosen, all. Για να το λες εσύ, κάτι τα ξέρεις. The road to Balder's Gate is west of the town. Λοιπόν, έχουμε... Δεν το έχω ανακαλύψει. Ποδαράδα λοιπόν. Ketheric may be gone, but the shadows remain. On our guard. Έλα ρε, δεν ανεβαίνει. Γάμο το, ήθελα να φύγει από εκεί. Μαυρίλα. Δεν πειράζει. The road to Baldur's Gate lies ahead. If there are Yeah, I know. settled in this place, let us have it done. Έχει μείνει πίσω. Τζαχέιρα. Έλα Τζαχέιρα. Τα παιδιά εμφανίστηκαν. Λοιπόν. Yes, really. Όχι, θα πάω πρώτα τον Will. Εδώ. Ranged attack key. Ναι. Το καημένο του κροκοδιλάκι. Will, smash. Θα παίξεις πιο μετά. Ωραία. Τζαχέιρα. Να δω πάνω. Λοιπόν. Του, όχι, Τετάρτου. Περάσατε το save και οι δύο, μάλιστα, ενδιαφέρον. Πρέπει να ασχοληθούμε με αυτήν. Οπα, εδώ. Και πρέπει να φύγει γρήγορα. Ωραίος. Οπότε, βάλε μιλή εσύ και έλα εδώ διπλά. Surprise. Ας το απενεργοποιημένο. Λοιπόν, και quicken action δεν έχω.
Τώρα. Ενεργοποίησε τα σύμβολα. You still have time to surrender. Ωραία. Μίστη στεπ. Δεν νομίζω τάκι. Εδώ θα κάτσεις. Αγκαλίτσα. Ωραίος αστάριον. Ρόουν, Αυτά με κάνεις και δεν τα μπορώ. Αυτή έφυγε. Αν δεν ακούσε το να. Ωραίος, γύρνα σε μιλή. Και ένα off hand. Πολύ ωραίος. Και τους δύο. Μιλάκι. Ωραία. 26. Interrupted. Αυτοί οι δύο είναι οι ενοχλητικοί. Critical hit και miss. Okay. Ωραία. Θα ανοίξω πόσο πάει. 50, Άρε, Will, άλλο ένα ήθελες. Πλησίασε τον, πάρ' τον αγκαλιά. Ντας. Όχι καριολάκι. Θα τρέξεις. Δεν θα πηδήξεις. Άκου να σου πω. Δεν στα είπανε καλά. Πρόκειται να φύγεις από εδώ έτσι απλά. Ναι. Γεια σας. I think I could go another round. Εσύ ποιος είσαι? Είσαι αυτός που έχει 27 και τα τεμποράρει και εσύ τα 43. Εντάξει, έχω ξεχάσει τελείως μα τελείως να ανεβάσω το σπίτι μου. Αλλά δεν πειράζει. Long Strider. Μωρέ, κάτσε τι. Will, φτάνεις? Φτάνεις. 50%. Nice. Κατέβα προς τα κάτω.
Τι έκανες πάρει. Σιγά. Well, so much for peace. Λοιπόν. Αυτά είναι που δίνουν το 3 κίνησης. Οκ. Αυτή απλά είναι ακριβή. Βλέπω. Δεν σε βλέπω. Το hit point, 13 hit point. Γεια σου. Λοιπόν, Στάριον αυτό, Will αυτό. Τι άλλο βαρύ σηκώσαμε την πανοπλία, Will, έχεις γίνει το γαϊδουράκι. Και πάλι με βάρεις. 3 κιλά αυτό και 1 κιλό αυτό. Πιάσε και 100 γραμμάρια λουκάνικα. Ωραία. Τώρα δεν κάνεις υπερβάρος. Έχουμε spell slot. Γι' αυτό. Ωραία. Sorceress δεν έχουμε. Δεν πειράσει. The shadow curse still taints the land. Perhaps we could have lifted it had we tried. Δεν μπορούσαμε. Ο Χάλσιν δεν ήρθε μαζί μας μετά τη σφαγή. Εδώ αφήνουμε πίσω μας το Act 2 και μπαίνουμε εισαγωγή στο Act 3, παιδιά. Και μας έφερε στο campsite. ¿Por qué, mon amour? Εδώ δεν θέλει κανείς να μας μιλήσει. Και νομίζω δεν πηγαίνει πουθενά. Είναι ο καθρέφτης μόνο. Σωστά, σωστά. Α, η Έιλι. Αλλά πρέπει να φέρω τη Σάντοχαρτ μαζί, η οποία είναι... είναι εδώ. You wanted something? It seems like you have ample company already. You'll need to figure out who you can live without before I can join. Ναι, θα πάρεις τη θέση της Τζαχέιρα. I was beginning to feel a little left out. You wanted something? Όχι. Έχεις και level up. Θα περιμένει το level up. What do you know about me? You spoke of my past, being chased by wolves. I told no one about that. Almost no one. But I certainly didn't share that with you. There is nothing I can tell you that you do not already know yourself. They trained you well, trained you hard. Chiseled away any part of you that did not fit their plan. They made you forget. I chose to do that. For the mission to protect Shar's... Secrets. Yes, yes, that is an old song, girl.
Your goddess cares more for her precious secrets than she does her devotees. Έγινα τη σπινακή και εγώ θα το κλείσω τώρα. Να τελειώσει το κάτσι, να μπούμε στο Act 3 και... A bond of pain, his inflicted on me. When I laid eyes on you, I sensed a similar bond. You, tethered to two others, someplace distant. Let me help you remember. You feel Shadowheart's mind tug at the edges of your own. You know this sensation. She wants you to see whatever is about to be revealed. Your mind joins with Shadowheart's. Something pulls at you both, bringing you elsewhere. What? Who was that man? You already know. Did you not see yourself in him? Do you not recognize your own blood? My father. That was him. That is him. He lives still. And your mother, too. No. It can't be. I'm an orphan. And who told you that? Your adoptive family? You are not to blame. You were young, impressionable. They took you because they wanted to break and remake you. But you are a child no longer. You are a woman, one who knows what must be done. My parents. I need to save them. Your parents are with your abductors. You will need to return to their lair. But be warned. You may have once thought of them as comrades, mentors, friends, even lovers. They will all be enemies now. You have been forewarned for what is to come, but not yet forearmed. I was able to retrieve it before it sank too far into Shar's umbral domain. Shar is quick to discard whatever she has no use for. I think you know that well enough, but I felt it call to me as I took flight. Whatever Shar calls her own, Selûne has equal claim to. They are one and the same. Their power is matched and mirrored. Take it. You will find it useful. What you do with it, that will be up to you. Same as before. I'll need every advantage, it seems. Thank you. A debt repaid. You returned my life unto me. Now go and claim your own. It hurts. Shar torments you still. What a spiteful creature she is. This will not stop until you take action. See that your parents' sacrifices are not in vain. Allow the Moon Maiden to guide you at last. Πήραμε τη Legendary εκδοχή τη Selûne. Πού το? Σαν το χαρτό στη λέμε. Εντάξει. Μπορώ να πω ότι είναι και από τα καλύτερα όπλα. Αλλά όπως και να το κάνεις είναι Legendary. Είναι 8 για να χτυπήσει. Οκ. Ας της δώσουμε και το level. Και έβαλες dispellable and good. Όχι ρε, κάτσε καλά ρε.
Κάτσε καλά. Βάλουμε ένα heal, γιατί δεν έχουμε πολύ πράγμα. Θα είμαστε war domain. Τι heal, τι λέω. Insect plague. Θέλουμε... Dwarven Plate. Μας δίνει και συν 2 στο Constitution. Armor Class 21, 99 hit point. Και μ' αρέσεις. Αυτό στείλτο στον Will. Ποιος είναι... Πού είναι ο Will? Τι δεν μπορώ να το στείλω στον Will? The pride of the gate. Τι το έχει ο Will? Ρε Sam, γιατί είσαι πόντιος ρε. Από 18 πέφτει στο 16, αλλά ανεβαίνει το Constitution του στο 18. Και δεν μας νοιάζει να το χτυπάνε αυτό να ιδιαίτερα. Θέλουμε ένα hit point. Ωραία. Πολύ ωραία. Άρα αυτά πάνε για πούλημα. Medium armor μπορεί να βάλει Τζαχέιρα, αν δεν κάνω λάθος. Το στιστώ. Όχι, αυτή πάει για πούλημα. Ωραία. Λοιπόν, θα τα αφήσουμε εδώ και θα συνεχίσουμε την άλλη Κυριακή. Θα κάνουμε και ένα save ωραιότατο εδώ πέρα. Και την άλλη Κυριακή θα συνεχίσουμε από αυτό ακριβώς το σημείο, όπως είμαστε, για να μπούμε στο Act 3. Όπου θα αρχίσει το παιχνίδι να αποκαλύπτει τα πάντα. Σας ευχαριστώ πολύ παιδάκια για την παρέα. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο Κυριακής. Και ίσως ξανανοίξουμε το βράδυ με κάτι άλλο. Καλή συνέχεια.